وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan ngaji yang kemarin, kita Risalatus Syiyam yang kemarin adalah bab rahasia puasa dan syarat-syarat yang batin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama asrarus shaum wa syurutul batinatu, rahasia puasa dan syarat-syarat yang batin. Yang pertama ghadul basar wa kafuanil intisa'i fin nadhari ila kulli ma yadum wa yukrahu ila kulli ma yushghilul qalba yulhi an dzikrillah ta'ala. Yang pertama adalah yaitu memejamkan mata, ngeremakin mripat dari sesuatu yang dilarang agama dan memperluas pandangan tidak boleh. Jadi kalau puasa kita harus memejamkan mata untuk tidak melihat sesuatu yang haram atau yang makruh. Itu syarat batin yang pertama. Yang kedua hifdzul lisan anil hadayani wal kadibi wal ghibati wal namimati wal fuhshi wal jafai wal khusumati wal mirai. Yang kedua adalah syarat batin yang kedua adalah menjaga lisan. Hifdzul lisan anil hadayani, dari ngobrol, dari ucapan-ucapan goroh, dari ucapan-ucapan yang tidak punya arti, wal kadibi, dan goroh atau bijui atau menipu, wal ghibati, dan ghibah ngerasani, ghibah wan namimati, dan adu domba, wal fuhsi, dan berbicara yang jelek, misuh dan seterusnya, wal jafaati, dan keras kepala, atos atine, wal khusumati, lan para padu, celatu-celatuan, wal miroi, lan pamer-pamer. Syarat batin yang kedua dari puasa Ramadan adalah menjaga lisan dari berbicara yang tidak ada gunanya, berbicara goroh atau ghibah atau namimah, adu domba, dan berbicara jelek, wal jafai, dan keras kepala, tidak mudah diberi nasihat, dan khusumati, para padu atau bertengkar, wal mirai, dan pamer-pamer. Ini tidak boleh. Kalau ingin mendapat pahala batin yang puasa harus pertama menjaga mata, yang kedua menjaga mulut, itu tadi. Yang ketiga kafus sa'i, menjaga telinga, anil isghai ila kulli makruhin, dari sesuatu, dari mendengarkan sesuatu yang dimakruhkan, li'anna kullama haramat qauluhu, karena setiap apa yang dilarang ucapannya, harumal izgha'u ilaih, maka begitu pula juga hukumnya haram ketika mendengarkan. Walidzalika krono mengkunu sallallahu azza wa jalla baina mustami, madakno sapa Allah azza wa jalla bainal mustami, ing antaran wong kang ngrungokno, wa akilis suhti, lan mangan kang haram. Waqala mongko dawuh sapa Allah taala, sama'una lil kadibi akaluna lisuh. Sama'una utai pira-pira wong kang ngrungu, lil kadibi maring omongan kang goroh-goroh, akaluna padha karo mangan sapa asama'un lisuhti, marang barang kang haram. Jadi syarat batin yang ketiga adalah mencegah telinga untuk tidak mendengarkan sesuatu yang makruh, sesuatu yang tidak disenangi. Umpamanya kita
mendengarkan kejelekan orang. Kalau orang itu mendengar omongan itu tidak suka, maka kita tidak boleh mendengarkan. Dan itu hukumnya haram. Sebagaimana pula berbicara itu haram, mendengarkan juga haram. Apabila kita mendengarkan barang yang tidak disukai orang, maka itu juga haram. Kalau orang yang mendengar omongan itu juga tidak suka, maka tidak boleh. Allah berfirman, "Sama'una lil kadhibi akaluna lis-sukh." Orang-orang yang mendengarkan tujukan-tujukan atau omongan yang menipu dan omongan yang haram, seperti halnya dia memakan barang yang haram. Itu syarat yang ketiga. Syarat yang keempat, kaful baqiyatil jawarihi anil athami. Kaful baqiyatil jawarihi nyegah sekene piro-piro anggota anil athami sangka piro-piro dosa. Minal yati saka tangan, warijli lan sikil, wa anil makarihi sangka piro-piro barang sing makruh. Wa kafil batni lan nyegah weteng anis syubuhati sangka barang sing subhat. Waktal iftari waktune buka. Fala makna mongko ora ana makna iku maujud lisawmi maring poso anit ta'amil halali sangka panganan sing halal. Summal iftari sumli buka alal harami ing atase barang kang haram. Famithalu hadha mongko utawi iki hadha shaimi wong kang poso. Misalun iku misalun contoh, maya bani man wong ya bani bangun sapa man kosron ing beduk utha wayah dimulan kecur misron ing bangunane. Waqat qala teman-teman wis dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, kang pirang-pirang min sore min wong kang poso laisa ora ana lahu kedheman min sore saka poso man illal ju' wal 'atashu illal ju'u kejaba lesu wal atasu lan ngelak. Fakila huwa alladhi yuftiru 'alal haram. Fakila mongko den aturaken huwa ya alladhi iku alladhi wa yuftiru buka sapa man 'alal harami ing atase barang kang haram. Wakila lan den katakan huwa alladhi iku alladhi wa yumsiku ngeker anito amil halali sangka panganan sing halal. Wa yuftiru lan buka sapa man sapa alladhi luhumin nasi ing daginge menungso bil ghibati kelawan rasan-rasan wa huwa utawi ghibah iku haramun haram. Yang keempat adalah syarat yang keempat, yaitu kafu baqiyatil jawarihi anil athami, mencegah semua anggota seperti tangan, kaki untuk tidak digunakan melakukan barang yang haram, atau mencegah perutnya untuk tidak berbuka dengan barang yang subhat, atau tidak memakan daging manusia. Dengan kata lain, dia itu puasa, tapi ketika berbuka dia memakan daging manusia atau riba, maka ini juga hukumnya haram, dan ini akan menghapus pahalanya puasa. Seperti dawuhnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kam min sha'imin laisa lahu min shaumi illa ju'a. Banyak sekali orang yang puasa tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya mendapatkan lapar dan ngelak itu haus. Fakilah walladhi yuftiru ala haram, wakilah walladhi yamsiku ala ta'am hal wa yuftiru ala humin nasi bil ghibah wa huwa haram. Dikatakan mereka yang puasa hanya mendapat lapar dan dahaga,
mereka adalah orang yang berbuka dengan barang haram, atau mereka yang menahan dari barang yang halal tetapi dia berbuka dengan barang yang haram, yaitu dengan riba. Tidak boleh. Yang nomor 5, Allah yastaghfiru minat ta'amil halali waqtal iftari. Allah yastaghfiru yeto orang kekeh-kekeh minat ta'amil halali sangka panganan sing halal waqtal iftari arikalane waktu buka bikhaitu yang tadi sehingga sekerine ngebeki jaufomu wetenge man fama min wi'ain mongko ora ana sangka luweh abghadu luweh din senengiti minallahi ta'ala sangka Allah ta'ala min batin sangka wedeng mali ingkang den kebai min halalin sangka barang halalan wa kaifalan hale kepe yustafadu den alat ifadah din alat faedah minas saumi sangka poso qahru aduwillahi nyerang mungsuhe Gusti Allah wa kasyru syahawati lan pecah samat idza tadaraka rikalane napa niki numpuri sapa imun wong poso inda iftari indal fitri marika nalikane buka ma barang fatahu kang kepotan lu ikman osahwatana hari ing waktu poso awan ikman. Niki syarat sing nomor 5 nggih menika tidak memenuhi perut kita dengan barang yang halal. Gak disuwel-suwelno. Yo mangan tapi sakwajare gak diwar-warno. Waktu buka ono es campur, ono es dawet, ono es degan, ono es lele, ono es krim, ono kari ayam, ono pecel lele, ono ayam goreng, panggangan, pecel, masya Allah. Iki buka tak balas dendam lah gitu. Tidak boleh, karena Allah tidak suka itu. Bagaimana orang itu puasa siangnya, tetapi dia pada waktu buka numpuk-numpui panganan sing halal diwar-warno, ini tidak boleh. Dan ini tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek wong mboten wareg terus traweh males akhire ngantuk aras-arasen traweh. Tanggal 1 tanggal 2 langgar be. Tanggal 4 tanggal 5 tanggal sampai tanggal 20 selikur 17 jamaah tambah maju. Mari ngono tanggal 29 buk maneh. Terus takbiran ya. Makanya niku itu adalah 5 syarat. Dan syarat yang selanjutnya terus ini warubama yazidu alaihi fi alwani ta'ami hatta istamarrat. Apa al-adatu kebiasaan biayu takhira kelawan nyimpen jami al-atimati sekabehane pangan li Ramadan mar Ramadan. Fayu kalau mongko den pangan minat ta'ami fihi saka ta'am malayu kalau ma barang layu kalau kang ora den pangan fi iddati asyrin ing dalam mangsane pira-pira wulan ma'lumun lan kinauran anna maksuda soni sak temene maksudi poso iku hawa wa kasru hawa li taqwa nafsu krana kanggo takwane jiwa ala takwa ing atasin takwa wa idza tafa'at arikalane nulak apa al ma'iddatu wadah waduk min sohwatin songko min sohwati naharin songko poso awane ilal isya maring isyahada hajat senggo mulat apa sahwatuha wa qawiyat lan dadi kuat apa ruhbatuha senenge waduh thumma ataimat imat den kebai minal dadi Thumma tumuli den pangani minal dadi saka pira-pira kelezatan wa usbiatan den kebai zadat apa ladatu halazati wala dha'afat tikel matikel apa kuwatu kuwate wan ba'atha lan bangkit
minasyahawati saka pira-pira syahwat. Ma barang asa kang ngebaki ha ing waduk kanat ana ro kidan dadi anteng. Lau tarokat lamun ninggal ala adatiha ing atase kebiasaane. Furuhun tadi bahagia. Furuhus somi mongko jiwa-jiwa poso wasiruhu lan sirine tadu daifu den tikel-tikelake tudiful kuat den tikel-tikelake kekuatane allati hiya wasailu syaitan wasilai syaitan fil audi ing dalam baleni ila syururi maring keolonan walayak surat ora hasil dalika mengkono mau illa bitakhlili kejaba nyelidikake waman utai sapane wong jalan dadekake sapa man baina qalbi ing dalam antarané man was baina sodrihi baina qalbi ing dalam atine man wa baina sodri lan dodore man mikhlatan ing gantung minata'ami saka panganan fahuwa mongko utai man alil malakuti saka alam malakuti iku mahjubun kinalingan. Ya Allah, syarat sing nomor 5 niki rada angel tapi rada gampang. Rada angel ngeten maksude. Kadang-kadang niku wong niku wis poso nyimpen panganan disimpen terus macam-macam ditambahi. Nah ini tidak boleh. Terus kadang-kadang ditahan. Awalnya ditahan barang buko, mari ngono mangan dipol-polno. Nah, mangan ditahan-tahan awane pas buka dipol-polno, Masya Allah. Terus ngeten niku tambah nikmat tambah tikel. Koyo cik kurang ae. Lah terus napa gunane? Nek wis ngene iku terus nafsune dadi tenang, aras-arasen ibadah. Soalnya nek wis waret kena boten waret ruhnya puasa itu hilang. Karena apa? Kuwareken itu adalah wasailu syaitan fi audi ila syururi. Perantara setan untuk kembali ke kejelekan, palihara-arasen ibadah, palihara-arasen ngaji dan seterusnya. Oleh yaksulu dzalika bitaklil, dan itu semua tidak didapat kecuali hanya menyedikitkan makanan. Wa man ja'ala baina qalbi wa baina sawti mikhlatan min ta'ami fa huwa 'alal maqlubi mahzubun. Barang siapa yang memenuhi antara hati dan perutnya, dan antara hati dan dadanya itu dengan penuh makanan, maka baginya alam malakut itu tertutupi, tidak terbuka. Yang nomor 6, ayyakuna qalbu ba'dal iftari mu'allaqan muttariban bainal khawfi war raja'i idza laysa yadri ayyuqbalu sawmuhu fa huwa bil muqarrabin aw yuraddu alayhi fa huwa bil maqquhin wal yakun kadzalika fi akhir kulli ibadah yufrighu minha. Ayyakuna yatawana sapa kalbu niman ba'dal iftari ing dalam sause buka walakon gumantung mudharraban miter bainal khawfi ing antarane wedi warraja ilan arab it laisa jararan orang ngerti laisa yadri orang ngerti yuk kebalu noto den trimo apa sawu poso man bahwa mengkau utaiman minal muqarrabina sangka kapar nang Allah aw yuradu ta ditolak alaihi kata siman bahwa mengkau utami iman iku minal mamqutina sangka wong kang den tenduni wal yakun becik ana kadalika semu kaya mengkono atau raja atau khauf fi akhir kulli ibadatin ing dalam akhir saben-saben ibadah yufrihu rampung minha saka ibadah yufrihu rampungake sapa man minha saka ibadah. Jadi yang ke-6 adalah syarat batin, yaitu antara hatinya orang yang puasa setelah dia berbuka, adakah ibadahku, puasaku ini diterima ataukah ditolak oleh Allah. Dan posisi hati antara takut dan
roja, pengharapan kepada Allah. Jadi tidak bangga, juga tidak putus asa. Gumantungan nang Gusti Allah, mider-mider nang Allah, rumangsa gandol nang Gusti Allah. Selalu saja berta'alluq, bergumantung, berpasrah, bersandar kepada Allah. Adakah ibadahku ini diterima ataukah ditolak? Begitu pula setiap ibadah. Kalau orang itu diterima, maka dia termasuk orang yang mukarrabin. Kalau orang yang tidak diterima, maka dia termasuk orang yang diridhoi Allah. Maka setiap kali kita ibadah, lebih baik kita mempunyai sikap yang dua itu, antara takut ditolak dan harap-harap kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara itu, tapi sekali-kali jangan kita putus asa. Demikian ngaji hari ini. Semoga ngaji kali ini bisa diberi manfaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma fiq ila aqwamit thoriq ala fumikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.